Acuario, Elisabeth de Maya, Ano Narango, Yang Lee Shamaya, y que Kohana, Banga Mini Onda. Muy buenas tardes, ¿cómo están? Espero que estén bien en este día, en este evento de la fiesta de las culturas indígenas, pueblos y barrios originarios de esta gran ciudad de México. Voy a leerles poemas en lengua otomí, ñaño del Valle del Mezquital, Hidalgo. Voy a iniciar con Gapeng. Gapeng, Hamam Uihim Watsi, Shantin I Un Enche, Giohe Neri Eni Un Shimhai, Iran Santi, Neri Pust Eni Kongean, Hara From Thai, Kohia. Yang Neni Zan To Yang Neni, Dim En Po Hun Hai, Shan Shan Shim Hai, Dim Pantawo Hai Bu Yanyamo. Kapurito Hiya Yayat Ahi, Kapurshi Hayahyo, Hayashutha, That Yuhu Hayat Witerate. Nzabi, Tabi Windunza, Hankangu Yagira, Dragin Zaki, Yikohihu, Shanteni Harawa. Rajari Liha, Tadu Man Ahu. Kamkwat Ida Shuri, Kampong Frihu, Dathonhu. Dabeni Hun Alat Ashin, Alaleti, Yamboni, Nizima Shuri Wati. In Petagi Koratsut O, Based O, Taking the Nanku, Ramli, Matsi, Nishi Uyam Penny. Then we are in Anyahu, Ring Punchim High. Geri ben ahihu, dan eni nera bete, di zona ahihu kapeng man aki harap nini. Pago hoi yang bot isam edi, kakut ihu yang bot I man aki nebu mat ahahu. Volvamos. En nuestra infancia, inmerso en la inocencia, caminamos y jugamos con el mundo. Es una pelota y rodamos con él en el polvo de la alegría. Recuerdo siempre recuerdos, pegar la panza sobre la tierra, sentir lo fresco del suelo, empaparse de lodo las rodillas, torcerle los brazos a los mezquites, subirnos a sus hombros, a sus espaldas, encaminarnos a las aventuras de la vida. Agotados, caemos de sus troncos como gotas de su savia en resina, nos quedamos tirados a sus plantas. El sol nos adormece los sueños, nos recargamos de su sombra, nos olvidamos del hambre, perdimos un chivo, perdimos un borrego. Los animales acabaron la siembra, nos azotaron con vara de capulín, pero no despertamos de la infancia, ni tan solo de sus recuerdos. Ahora que somos hombres y mujeres por el mundo, que carecemos de juegos y de aventuras, los invito a regresar al pueblo para buscar a los animales perdidos, a recuperar las siembras y despertar a nuestros sueños. Muchas gracias.